Ma olen kogu elu olnud ehitaja ja ma arvan, et ma olen oma elu jooksul ehitanud umbes 20 maja. Need on olnud peamiselt Tallinnas ja mujal Eestiski. Aga tegelikult mu elu üks suuremaid unistusi on olnud ehitada kirikut. Ja viimased 7 aastat olen olnud pastor ja ehitanud Jumala riiki. Ja seoses sellega ka Kalamajas Tallinnas oleme korda teinud Kalamaja kiriku. See hakkab nüüd valmis saama ja Rakvere ehitustiim kutsus mind nüüd ehitama päris uut kirikut. Ja selles ma näen ühe unistuse ja Jumala plaani täitumist siin Rakveres. Rakvere kiriku ehitu lõpetamine on just kui maraton. Ja lõpus võivad jooksjad hakata väsima. Ma kutsun sind üles tulema kaasa elama ja raja kõrval toetama, et see kirik saaks lõpetatud. Sest me ei ehita siin mitte ainult hoonet, vaid ka Jumala riiki. Kas sa tahad olla selles osa?